Tak brzmi gitara klasyczna. Tutaj w szkole muzycznej uczymy na tym instrumencie. Dzieciaki uczą się od podstaw, nie trzeba mieć żadnego przygotowania, aczkolwiek jeżeli ktoś takie ma, też się odnajdzie. Gramy tutaj repertuar rozrywkowy, klasyczny. Dzieciaki grają w duetach, w zespołach, grają też solo i uczą się, jak ten niełatwy instrument opanować, ale jesteśmy tu po to, żeby pomóc Wam spełniać marzenia i czekamy z niecierpliwością. Dziś wśród